kali aphan. Si ladak abangke amethang APHLC kangtang kring labangso aphan rat abangke pamanghu pen ajakong kepaveji aphan si labangso abidi langno abangke keklem pusi nelitum kejong dak. Lasi labangke nelitum APHLC 22 nong Sarupathar ahin abangke nelitum ke condemn lo, lapen nelitum APHLC pen abangke condemn lo labangke labangso athak. Lapen ladak nelitum penang an along social media along kelong do, penang an BJP along leaders atum J I Kathar aphan tame penang an kejong ponlo. Ladak kejong pon abang lahenlo, J I Kathar election batai ko-an thurelo tame chephai kethe lapen kopine kopine ladak karbok do. Neli amen abang pupelo. Tame alanglitum kaningje atum thot tame ihut isi alanglitum ta khei aphan karjap atumlo. Alanglitum ta khei aphan karjap atumlo. Alanglitum ta pini neli ta halaso along neli klemveklo, neli ta KSA keklem ahut. Neli tame Hemprek kehang amen pen Aligarh along jail kejang dun, ejor isi jail kejang abanglo. Halaso apor ahut alanglitum tame Karbi khei aso atum, inglong aso atum si khei aphan chepajokji, khei kevir aphan chepajokji, khei reng nangji pulotangte national party do nangne, regional party si pangtang nangji pu pini kethan a-leadership training kepivekvek atum si pini BJP along jangkrai lam kaningje chiting votvat abangke lake alanglitum chitherak nangji labangke. Alanglitum thanvek lake neli pini jongdak jongdak un, alanglitum thanvek Karbi akhei aphan alanglitum training pivek, alanglitum mane ke KSA leader ma lo mane ke dolo, penang thanlo, alanglitum si pini BJP along amethang apok aphan jongjong ale aphan alanglitum hadak si bonkrai. Lalo, lasi J I Kathar aphan election chephai thep pu pudam lalo, ilitum langdam nang. Karbi akhei atum, non amat ilitum APHLC leader J I Kathar, ilitum aphan Sixth Schedule alam kethan pen chenglok, atok ano penang arat aphan than pachini pen penang kethek kere kechini ajakong dosi pini APHLC aphan vote kejok aphai dolo. Sitame ilitum langdam nang, ke-ongdung arat atum abang chinitong un-edet la apotsi ilitum hai un-edet lahenlo alam abangke. Kehai un-edet athe abangke lahenlo, athema kadokave chinipet thekpet puke J I Kathar si pehai. Ta la kethekthe abang ong, atum ta dokok alongsi, hala kibu alongsi kloi dun ronglo. Amatsi hala kethekthe aphansi pehai ronglo. Lasi neli lam itum abangke, lasi la election chephai thekthe to kali kelang alam abangke jongji det nangji. Lapen la non jasemet pen labangso penap APHLC pen kachekrong tap pen amei kepha along abangke, labangke ladak ke ruling party atum pura ajuri to dok pen nelitum chinidak alam. Athema neli dak employee pen penang an government ko chak konta kepha pon dokok pulotangte latum ke kosonsi kedun hai ko, lasi penang a-meeting ilitum kepangthek nangji, rat atum kepangthek nangji abang lahenlo. Jongsi komane employee klembom atum, komane sorkar achukumar achuklembom, sorkar mecherap ling atum si dak keten dokok pulotangte lake government atum pen si ke ruling bom atum kepinkhat si keklemlo. Athema dun tame thangthe pu karchak ajoine si kedun hai lake. La ilitum klangdak nangji. Lapen rat atum manghu nangnelo. Lake penap ke ilitum aphan khei longri aphan kachesong, lapen ilitum akhei aphan kechesong, ilitum kechunpo rangrang, ilitum jakong kachelong ahut, ilitum ajakong nangpabom-i aphansi nangpamanghu kam keklem apot, ladak rat atum manghu nangnelo, lapen penap alo abangke APHLC aphan kekroi ke-support an arat abang hadak dundedet nangji. Lingdundedet nangji. Ako amuluk amata avedetlo ta alanglitum chitherak nangji labangke. Lahenlo nelitum kipu abangke alanglitum aphan. Jasemet pet penap labangso program ke APHLC kekroi atum anke nelitum 22 nong Sarupathar along pen mata nelitum condemn lo, dundelo, boycott lo, lapen kedundedetji aphansi nelitum kadokave chethanlo, chepare ponlo. Lahen. Ayo lo. Bilang, bilang, ya. Oh. Penap la APHLC akimi amahang pathek ponji pu along ke. Halaso kilit pon abang komen kosonlo? Neli ke hala Hanse sama pusi pubon, ini ya kacong kita dah ame dah cetok dak dia lulung ta apa sini kita, non mana cong dak dia lo, mana to beduji ne. Sampai labang nelitum pu abangke, ilitum chinine abang lalo, government atum, opposition atum, party atum entang pilo pulote, kijutsi kechepahaiji abangke, lahenlo bibi langno abangke. Tangte la Hanse sangho ke nanglitum along aphrang aphrang akam nangklem dun pon ma APHLC along? Nangklem dun de. Dalam.